biachimmi kha nan ngeih ahcun a fiang dih ko nain Pathian thangṭhat i i lawmh lo tuk i ka ten tunpi ṭhut hi a ṭha lo taktak ti kha chim cu ka ti. Cucaah ka tertur pi pi a ṭhumi cu a fawinak in Pathian dawtnak a theih ko hmanh ah na nun ah hin thlarau nih hmunhma a la lo tinak si cu. Na a sak i na lungrum khawh lomi na cawn pah ve lomi le nai lawmhnak a lang pah ve lomi cu zeitik pian cu na piang thar ko hmanh ah thlarau nih hmunhma la lo tinak si. Mun tiang ma kan i lawmhnak kha a lang hrimhrim ding si. Ai lawm in kan inn tun khi cu kha ṭha lo. Sinain khattelei ah kha va kal ṭhan mi cu ai lawm mi cu lam u ti hi Bible ah a um lo ti kha chim nia ka seh. Cucaah cun Pathian thangṭhat cu lawmh a si. Nai lawm hrim lai. Nai lawm hrimhrim lai i zeitiang hi dah lam hi 1 to 10 khi va si seh law pastor pa dah cun 1 to 10 khi va si seh law zeitiang na cawlawk na si ti hi keimah nih rikhiah piak lung ah a ṭha lo. Kei ka chimmi cu Bible chung ka khawh 1 to 10 le 1 to 5 chim ko cu. Sinain nai lawmhnak hi la nih 1 to 10 tiang si law zeitiang lawng ah na cawl khawh ti kha lung ah rikhiahnak nawl ka ngei lo. Rikhiahnak nawl ka chim khawh le ka ngeihmi cu na pawngkam tluk rilhtertu si lo tiang ko kha cawlcang. Na van thei thiam ma? Zeitiang dah cawlcanghnak nawl le nai lawmnak lamdang nawl na ngeih cun na pawngkam tluk rilhtertu si lo ding tiang ko kha nang nih khan nai lawmhnak kha na langhter tawn lai tipil kha na lam tikah five tiang na lam lai 10 tiang rikhiahnak nawl lung ah ka ngei lo. Ka khiah si le keimah nawl ngai ding a si le kei ka khiah khawh cu nai lawmhnak na langhternak hi zohdawh te ningcang tein na unau ṭhanchotertu lawmhnak siseh ti tiang lawng ka chim khawh mi si. A fiang ma? Kan zei tawk ti cu lo i kar hnih kar thum ti zong kha kar khat lawng na kar si ti nak nawl na ngei lo, kar thum na kar hnih na palh ti nak nawl na chimmi cu Pathian nei lawmhnak kha cawlcanghnak i na langhtermi kha na pawngkam tlukrilhtertu si lo tiang ko kha cawlcanghnak nawl na ngei ti tiang lawnglawng hi chim khawh si. Kha pin ka lu ah na chim cun na tlau a ruang cu Khrihfa nu cu ho ca a si? Khrihfa nu nih kanmah ca si midang ca? Mah ca maw midang ca? Mah ca maw midang ca? Thil kan i hruk hi mah ca maw midang ca? Midang ca. Khrihfa nun hi midang ca ma nun ding mah ca? Midang ca nun ding a si caah tahchunhnak ah. So hi Christian life ti cu mah ca nun si ti lo cu ho ca dah ka nun lai? Azual he kan um si ahcun Azual nih Jesuh mui a ken khawhnak hnga ding ca khan Azual ka support tuah ding kha Christian life ti cu sung. Paul nih tete khan cu sa ei kong ah bia an hal i market in zuarmi sa kan ei lai maw tiah bia an hal. A cheu nih a thur an ti, a cheu nih zei an ti, thiang an ti. Zeiruangah thur an ti tiah cun caw an thahmi kha siasal thawinak caan hmanmi caw si. A salei kha market ah rak chuahpi. Mah kha zumtu nan va cawk tikah cheu nih ei siasal thawinak ca i hmanmi caw sa cawk cu thur tiah an ti. A cheu nih poi lo tiah an i al. Paul nih tette khanmi cu zumhnak i a derthawmmi pa nih sa ei hi a ṭha lo tiah ti siahcun a tluk rih lo nak hnga ding caah na caah a poi lo zongah va sum piak ko law ti. Ho ca dah sum? Ho ca dah sum? A hawipa a pek deuh lomi le zumh a derthawmmi ca khan ei lo siseh la khawh ti lai. Mah khan ah hi cawnpiak le a va fian deuh te tik tu ah khan an pahnih in an ei ṭhan maw san mei te hnga. Bia ko in bia hman lai uia ko vun chim lai. Uia he sual maw? Uia ei hi a sual maw? Sual maw sual lo? Sual maw lo? Sual maw sual lo? Uia ei he sual maw sual lo? Kan kan unau pa nih Kuya Thang cu hin ti hi kan si e. Kun ti khi ti a si, kun yuat khi yuat si. Kuya Thang cu si hin ti hi yuat ve si. Kuya sual kan ti nak cu Kuya sual kan tinak a murhu cem cu zei na si tiah cun amah kuya khi pakhat hnu pakhat khin ṭhen hna law kunti na lak si cun kunti khi ti cheu te hmawm khi sual ma atu nai pu mi hmanh nih kunti cheu te kul pakhat tete cheu pe hna law poi ma kan ka buang tu kha phat ne kan bawm hna poi lo ka rim tu hman kha control te ramai kunti cheu tete hmawm kha a poi ma poi lo. Siah cun kunyat khi mi pionak an chim mi si. Siah cun kunti sual lo, kunyat zong a sual lo, ka fat lai i kan pek hna lai. Mah cun nan lungnuam ti lai ma? Kunyat chungah kan kunti ka fat lai, kan khai ter hna lai. Nan lungnuam ti lai ma? Ah, a yuat khat ah kan theih chih tikah poi ma? Poi lo. Kunti khat ah cawnpiak pa bel te na hawm ah poi ma? Poi lo. A pahnih ka fun lai kan tuh tikah tah poi ma? A poi lo nain ka lung a nuam deuh rua a cun na ka kha zei cang lai? A sen lai. Asicun a senmi kan rak kuat a si siah cun kan ngakchia deuh cian bia kan rak ei tikah khan cian bia kan ei ah khan kan ka sen dih. A zawng ah maw kan huatmi si maw, a zeidah kan huatmi si tiah pakhat tete na clear hna seh cun mi ah hei hi ṭha tein na suai ngai si ahcun sahdah pei um cu sahdah kan ei mi nih pafa dah si na ti cun sahdah kan hrat lai sahdah lo tein khai dah poi maw kan thi zongah zeidah kan hmuh ṭhiamṭhiam lai cun a zei ṭhiamṭhiam lai a poi kan ti ṭhiamṭhiam lai zeiruangah kui ah khai hi zumtu nih sport kan pek lo ti ahcun A kun ti le a kui ah khan sualnak a um ti kha si loin kui a khai cu zumlotu nih an tuahmi nunphung a si caah zumlotu he kan i lo sual lai ti kan phang i kui ah kan khai lonak a ruang a si. Fiang ko mei? Amah a thilri ah khin a sual le thian khi um si loin zumlotu nih an tuah tawnmi nunphung pakhat hmelchunhnak a si caah khi tal ah khin i dang usih tiah ti. Kui a ngei hi zumtu caah support kan pek lo nak ruang a si. Cucaah cun Khrihfa nun ti hi zeidah a si ti cun kanmah ca si ti lo ko caah midang ca a si. Thlarau tlau tlaih na duh a si siah cun tlaih na duhmi pa kha a lu na hei leih deuh vak lai. Zeitiang khi dah lu leihnak nawl na ngeih ahcun Bible he a hei i kalh lo tiang khi a lu na leih lai. A lu na leih lai na dawi na dawi lai i a thlarau tlaih khawh i zuam ding hi zumtu nih kan nun zumtu nun ti cu a si ti kha chim ka duh. Na lam tikah hi tiang maw na lam lai ah cu sual tuk cang ti lung ah i khiak khawh si lo. Cucaah cun nai lawmhnak tu kha zalong tein na langhter lai. Zalong tein na lawmh na langhternak lawmhnak tu kha midang dawnkhantu a si lo tiang ko kha zalong tein cawlcanghnak aw na ngei ka ti siah cun khanak a fiang duhmi kham ti lo nan kam cun nan hrawh lai. A fiang ko lo Cun lam kan ti hi lam Bible um lo ti cu Bible um tuning kha lam hi kan dawh ti a si. Cun lam hi culture he zong ai pehtlai mi si fawn. Culture ai pehtlai mi si cang Africa lei men ahcun zei bantuk denomination ko pa an sak tikah lam lo in lung ah sak phung si lo. An lam dih zei bantuk bu paoh khan lam dih. An lam tik tu ah khan daw an lam i ai daw tuk confusion um lo i zeihmanh a poi na lam na na Pathian thangṭhatnak kha Pathian thangṭhatmi na lawm chung tiang paoh kha cu na lam paoh zeite paoh khan ka cawl sinain na lamnak le nai lawmnak na langhternak kha Pathian biami muisam a lawh tiang ka cawlcanghnak nawl na ngei i Pathian biami muisam a va lawh ti lo tiang cu nai lawmhnak na langhter seh cun Pathian sunparnak langhtertu nak nakin dawnkhantu na cang lai ti kha lam kong in principle i phun ka duhmi si. A fiang bik cu si fiang bik si lo hmanh ah chim ti na lo si. Thawng na fiang cang lai. Cucaah hi ti na ti lai lo ti khi so, ti na ti lai lo ti khi so. Pathian na thangṭhat ah nai lawmhnak kha ai ah ai ah solong te langhter sina na ai ah pa. hmaiahnak le nei lawmhnak kha hei Pathian bia cu si bal lai lo tiah an in ti lo tiang kha nangmah nih lawmhnak na ngeih hau a lawm lo. Nangmah lawng a si lo caah zum lo tu he zong kan i pumh caah cun zumhnak i a niammi he zong kan i pumh caah khan nei lawmhnak kha thlarau tlau kai kho tiang bawmhnak pek kha zalong tein cawlcanghnak na ngei ti hi a fiang tuk hi.